Ang tamang oras sa bilog na Pilipinas, 3 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Yan, love o caritas will always prove necessary even in the most just society. There is no ordering of the state so just that it can eliminate the need for a service of love. Whoever wants to eliminate love is preparing to eliminate man as such. Halis sa Deus Caritas Est, or God is Love, paragraph 28. Iniatod sa ino kanas si DP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigo sa sinpagsalig sa Diyos. Yan ang katotohanan. Marhay na pagkaaga mga katiwala, uwi na po ang bareta sa oras na iniatod sa tuya kan Bear Brand, Mark Cafe as in Nido 3 Plus. Kadagdagan na 1.5 milyon na doses kan COVID-19 vaccines nagibo sa Sinovac ang uminabot sa Pilipinas kasubagong aga. Lunad ang latest batch kan China-made CoronaVac nagabot sa Ninoy Aquino International Airport ang eroplanong Cebu Pacific poko mas menos alas 8 ang aga susug sa National Task Force Against COVID-19. Sa ngunyan, 16 milyon na ang kabilogan na bilang kan Sinovac vaccines na nag-abot sa Pilipinas. Susug sa NTF, karagdagan na 1 milyon na doses pa kang CoronaVac ang pinaglalaoman na maabot sa nasyon sa Biyernes, Hulyo 23. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na ang presenteng supply kan bakuna sa nasyon ang husto sundo sa katahawan kan Agosto. Nasa 5 milyon na individual na ang nabakunahan sa nasyon kontra COVID-19 sundo kan Hulyo 20. Yan at barata sa oras na inatod sa tuya kan Bear Brand. 10 pesos lang, siguradong kumpleto sa tibay. Inatod man sa tuya kan Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapeng tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe, Suaves. Siriman kan Nido 3 Plus. Todo protect with new Nido 3 Plus. Mas pinatudo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ako po si Rolly Serrano. Salamat. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, maray na aga po giraray mga tugang. Welcome po sa pang-apat na episode kan programa niya tong
pang-edukasyon at pangkabuhayan. Programang hatod po sa Indo kan Extension Management Division kan Bicol University. Ini po agrarian sa Indong makasabay sa gudyan na alas 11 nin pagkaaga si Professor Edgar S. Barameda. Kita po magribanan para sa saron naman na edisyon, presentasyon kan sa tuyang programa. Kita po madadangog live, siyempre pa digdi sa Radio Veritas sa 1008 kHz. Then mahilig man po kita sa DCTV Channel 8. Yan. And of course sa YouTube, sa Radio Veritas Facebook live streaming, asin sa Bicol University Extension Management Division, sa FB page kani asin sa Bicol University official Facebook page. Kaya dakulong po an sa tuyang mga pwedeng kuhaan, damugan, laugan, mga platforms, online platforms na pwedeng madaog niya to ang mga informasyon na ihatod po sa tuya kan Bicol University. Kaya ano po ang sinong pinagkakaabalahan, ano po ang sinong pinagkakasibutan, madyan na po, sarabayan kita para sa saron naman na very informative na programa hatod po giraray sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Okay, yan pong pagkaaga, sabi ko nga ni po, dakulaan sa tuyang mga informasyon. Ini pong programa, again, nirepeater ta, na may kamabutan po ning madiseminar ang mga homegrown technologies kan Bicol University, mga completed researches. Yan, ako, dakul na sa nagkakaigwa na ako ng hilig sa research. Namuklat na ang sa tuyang mata sa kaimportansyan kang research. Magayon pala. Okay. And siyempre pa, mga informasyon po may kinaraman sa health, sa agrikultura, sa negosyo, sa business, entrepreneurship, physical fitness, education, basic science, information technology, fisheries, and other related information from mga colleges po kan Bicol University, sa mga units, sa mga centers, asin mga partner agencies. Kaya kadakol po kami nagtatrabang-tabang sa lawag kan Bicol University para maihatod ining mga informasyon, mga bareta, mga technology, mga researches na kinakaipuhan maraman kan sa mga kaubayan para po bilang extension activity kan Bicol University. Oy, kumusta pala sa gabos na mga siyempre pa, mga empleyado kan Bicol University, mga moms and mga sirs, good morning po. Okay, sa mga non-teaching personnel kan Bicol University, maray na agaman. And of course, sa mga partners, sa mga stakeholders kan Bicol University, lalong-lalo na sa mga estudyante. Yan. By August, ereskulahan na kita. Balik na kita sa online class. Ngunyan na next week, pag July 27, pataas, yan, i-enroll na para sa mga first year. Okay, so maging aktibo naman kami. So mga teaching and non-teaching personnel kan Bicol University, maging sibot na naman pag-abot kan enrollment. And of course, sa pagsabat kan AY o academic year 2021 to 2022. Exciting ining years na ini, ining year na ini. Dalanta kompleto na. Kompleto na ang first year to fourth year after na magkaigwanin bakante 2 taon dahil sa transition kang K-12. Okay? So, sa samuya pong pagbabalik, mga tugang, may makauron po kita. Ini po ang samuyang Vice President for Research, Development, and Extension. Okay, ano po ang mga programa, ano ang mga trust, ano ang mga directions kan samuyang Research, Development, and Extension Office. Nasaro po yan sa mandato kan mga SUCs, HCI sa bilog na Pilipinas. Ang tabayaran po yan sa samuyang pagbabalik, digdi po sa samuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Mabolta kami, di po ka maghali. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo
Sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Uya na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini matukarman ka napapanahon as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 rin pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, as in sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University, Extension Management Division. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Okay, salamat sa technical department ta. Salamat. Balik na po kita ligdi sa tuyang programa. Oras niya ito mga tugang alas 10:16. Uy, makaskaso ng oras ta ha. Para po naman sa may mga kaputan, gustong magsabay, may mga rejoinders, hindi po sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Pwede po kamo mag-upload sa samuyang Globe Line o mag-text sa 0956-426-8091. Globe Line, ulitin ta po, 0956-426-8091. Iba man na smart sa 0961-521-7210. Yan, alaton mi po ang sa indong mga mga concerns. Tigdi po sa satuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Okay, habang pikalat-lat na to ang satuyang bisita. Okay, ang discussion tango yan mga tugang giraray ma-focus sa pigapuntang research and development kasabay na ang extension. Ini pong magiging bisita taon-taon. Dua po ang kaput niya. Ina pong sa research and extension. So kang enot na mga bisita ta, si Sir Ronel Juneda, ito po sa Research Development Management Division. Now, kang Sarong Aldauman, episode 2, kundi ako po nasala, si Professor Weng Soylo. Siya mauan sa Extension Management Division. Okay, kaya iba man su director sa research, iba man sa extension. Pero ang tatod na mga kaurunta, hindi po ang Vice President kang Research Development and Extension. Kumbaga sarong opisina na mandato sa aram kan kang sa tuyang mga SUCs, HEI na talagang dapat tawanin atensyon, tawanin prioridad, tawanin focus. Ang mga kolehiyo baga, ang mga SUCs, mandato yan sa apat na aspeto. Primero, so instruction. Siyempre sa pagturo. Yan, yun na yan so mga
pagturo sa mga estudyante, pagtaon ng lessons, etc. Then, ang sarap pang, iining pigaapod tang research. And then, panduwa sa extension, and then pangapat sa production. Okay, sarayan sa mga, kabilang yan sa mga mandato. So, kan nakaaging mga aldaw, pigbanggit na sa tuya ni Sir Ronel Juneda, sa mga extension activities, sa mga research activities na pinagigibo kan Bicol University. Kasabay na dyan, paano ba ibabalik dating feature kang native na manok, kang 1950s. Imagine, ang mga manok tangon yan, kasaro nga, nagurun-urong kami sa Bioman. Nya ko na-discuss ining na-discuss ining paano ma-revive mga native na manok na kang 1950s. Ibig sabihin, pag sinabing 1950s, di pa masyadong intervention kan mga feeds. Kung baga, nabubuhay ang mga native na manok, self-supporting. Sabi nila, sariling sikap. Bihira, mabahog lang sinda, mga paroy, puros mga organic. Pero ngunyan, because of technology, haralo na, nagkakaharaloan ng mga synthetic, nagkaharolan na may mga chemical, kaya bako na talaga masasabing purely organic ang pag-raise. Although, igwa pa man, igwa nagkarama na purely organic. But, minsan na haluan na, nagkakaigwa na yung mga intervention, ang sensya, ang teknolohiya, para mas maparikas. Kaya ito paano pigisabi ninda, nadit pa sana ang populasyon. Ngunyan, dakulo ng populasyon. Sabi kang PSA, 109 million ang mga Pilipino. So, dakul. As compared kan mga 1950s, 1960s, na pwedeng kabanga sana ang populasyon, kan presenteng populasyon ngunyan. Kaya, napopropagate, napatawan ng atensyon. Pero ngunyan, pati ba ang 45 days, minsan, igbalik na pigapod ng mga spring, na dahil na nag-aabot din 45 days. Mga 30 days, kaya saradit, pigo barakal yan. Okay. So, mga arog kayo ng mga researches, si Sir Ronel, nakulan ang mga research na pigaribo, nakatuon pa na siya sa, sa mga researches about sa marine, okay, marine science, as in iba pa. So, parte yan ka mga pig-discuss. And of course, kaso sa arong episode man, pig-discuss ma'am ni Professor Rowena Soylo sa mga extension activities kan Bicol University, mga partnership with the DSWD, DOST, and so on and so forth. So, yan man ang kadakol na extension activities kan Bicol University. Kan sarong third episode pig-discuss may kinaraman sa nutrition. Yan, si Ma'am Cora Nas, sa first 1,000 days, kang aki, kan mga umboy. Ini pala na first 1,000 days, igwa ng bill igwa ng lay. Kaipuhan ng God na maipautob. Ang first 1,000 days, yung pigapod na critical and foundation days, foundation years, kan mga aki. Tapi banggit nga ni Ma'am Coranas, pag dain na sustain iya na nutrients na kinakaipuan kan mga aki, vitamina, support, pagakan, proper nutrition, and so on and so forth, baka magresulta sa deformities kan mga aki, lower IQ, stunting, pagkabansot, o pagkapandak, pagkamungan, as in, worst, baka magkaigwanin cancer, makadevelop din iba-ibang kahilangan na difficile lang ibulungon or difficile lang i-treat. Mag-arog kayan. So, pigbabarlikan talang ini mga tugag na mga discussion dahil ini po parte gabos kan mga serbisyo na pinag-o-offer kan Bicol University. Bako lang sa mga estudyante, bako lang iya sa laog kan Bicol University, sa mga faculty, ng teaching personnel, gabos na mga sa laog kan Bicol University, kundi maging sa luwas, lalong-lalo na because partian kan mandato kan Bicol University na magkaigwan ng research and extension activities. Okay? So, advice mo lang tabi ako kung yaon na si Sir. Kung ready na? Pwede na? Okay, sige. So, saron sa mga, ang mission, nabanggit ni Sir Ronel Juneda, so director kang research ka nakaaging mga episodes na ang mission kang BIUS R&D, iyon mo kapag contribute sa generation, enhancement, and transfer kang technology in support sa development kan Bicol University, as in ma-uplift ang socio-economic condition kan bilog na Kabikola. So, arong kan ang mission kang research and development, which is na-explicar naman ni Sir Ronel kanakaaging mga episodes sa paagi rin mga ehemplo kung ano ang mga pinagigibong lakdang
research activities kan Bicol University. Okay, so ang vision man kang Research Development Management Division is that a university that is imbued with a dynamic, relevant, and responsive research culture dedicated towards generation and dissemination of information and technology na ma-address sa institutional, regional, and national development needs. So, gabos pa si Siring dyan. Bako lang pag-iisip kung baga sa laog sa nakan Bicol University, kundi maging sa lokal. Pag sinabi tang lokal, either na sa tuyang lokalidad, sa syudad, kundi kasabay na ang Bicol Region as in sa bilog na Pilipinas. So mga mandato po yan na nagkakaigwanin na pag-implementar ang Bicol University. Taon-taon po ang ibang mga detalyes kani, pwede pong maaraman sa payakan sa tuyang maging bisita ng pagkaaga. Okay? Nasa linya na po ang sa tuyang bisita ngayon na pagkaaga. Kami po na ugma na siya po ang maging guest ngayon na pagkaaga sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Okay. Nasa linya na po ang samoyang Vice President for Research, Development and Extension Office kan Bicol University, si Dr. Luis Amano. Sir, good morning. Maray na aga po. Good morning, Sir Edgar. Apo. Sorry, parang internet. Opo. Pero okay naman, sir. Sir, bago ito magpuon, siguro greetings ta sa BU community as in sa mga parantabay ta sa bilog na Pilipinas, bilog na Kinaban via live streaming. Okay, good morning po sa Gabos. Good morning to all our viewers. This morning, I will try to explain what Bicol University Research Development Extension is doing, our trust and our mission. Thank you very much, sir. Apo, aram ta po na mahiwason ng scope kang trabaho kang Research Development Extension, Research and Extension, mahiwason po. Sir, ano po ang mga trust and directions ngayon kan sa tuyang opisina considering na sarap po ni sa mandato kan mga SUCs and HCI sa bilog na Pilipinas? Okay. Sir Edgar, ano kaya baga, no? Opo. The Bicol University, no, with the approval of the BU Code Opo. in 2016, the Office of the Vice President for Research Development Extension was created, no? Apo. And the former Research Development Center and Extension Development and Extension Service were kaya under the Office of the Vice President Apo. for Academic Affairs. Tapos, with the change, in the setup, the office then tried to nagibo kami para ma-attain tabaga so vision kan Bicol University na a world-class university producing change leaders and change agents for social transformation and development. Apo. Ano ang dapat ning i-considerar para ma-attain tayo ini? Ano yung vision kan university na ini? Now, dapat ma-irikasta ang Research and Development Extension kan Bicol University. Although, may mga achievements na kita before, dapat ini, palakawan ta pa. Mhm. Ano man yan ang kinonsider ka? First, ikaw na ba kita mo niya na Industry 4.0 Opo. or the Fourth Industrial Revolution. Mhm. No. Ini characterized by disruptive and transformative scientific and technological innovations. Mhm. Tapos, ikaw pa kita ginaapod na I3S. Ano ini I3S naman ini? Inclusive Innovation Industrial Strategy. These are promulgations by the government Mhm. for strategic policies and programs for academic and industry collaboration. Opo. Saro pa, so inaapod ng PC, PISI, Mhm. Platform for Innovating SUCs in the Industry. Actually,
kami daw ni Sir Ronel was Opo. part of the team who crafted the instrument, ano? Para mahilintang mo niyan, ano ang status kan R&D kan mga universities. Now, this was crafted in order to know or to give idea on the dynamic process of discovery, knowledge creation, user-informed product development, innovation. Tapos, iba pa. So, University 4.0. University 4.0. Opo. University 4.0. The system of education that provides learning through the use of the automated network, virtualized and flexible technologies. And the last one was our aim, quest for world-class stature of Bicol University. World-class And stature. The aim of the president is to attain SUC level 5 at Bicol University. Yes, sir. So talagang inipong talagang directions and trust kan na Bicol University sa research and extension management inangkor sa sa presenting nangyayari ngunyan sa presenting sitwasyon yung Industry 4.0, yung I3X, so mga pigapunta pong University Yes, sir. 4.0. Yes, sir. And geared towards pasiring na po sa pigumawutan na SUC level number 5. Ka-challenging po ano? SUC Kung level mas- 5? SUC Yes, sir. level Yes, sir. number Opo, 5. sir. Opo. Oo. Yes, sir. Kung hilingon mo po, ka-challenging na maray ang mga aram kani mga approaches ta. Paano po mga ginigibong lakdang po kang sa tuyang opisina para po padit-diit makaagapay kita sa mga targets na ini 4.0, ini ba pa? Okay. Sir, noong Opo. 2018, Opo. we had a strategic, what do you call that, planning. Opo. And we try now to analyze the state of Bicol University. And sa road naman na nahiling ni is the research agenda of the university. Kasi before 2018, Opo. we have only 5 thematic areas. We have poverty and poverty reduction, climate change and natural resource management, Opo. global competitiveness of business and industry, social development promotion, and institutional policy research. Kunya nahiling na iguang mga agenda na dahil masyado nakalaog din sa thematic areas at Bicol University. Okay, what we did was to draft another RDE teams. We now have the 3 main teams, ang inapot the environment, tapos sustainable human development, then the third one is the knowledge and innovation ecosystem. Ano mo yan ang nakapalaman duman sa our environment? Opo. We have still the environment, natural resources systems, management and development. Climate change adaptation, disaster risk reduction. Yan ang duwan, nakalawag duman sa our environment. Opo. Sustainable human capital development naman, igwa kitang 5. Food and nutrition security and poverty reduction. Health, systems management and development, socio-economic culture and arts and governance, gender and development, God. inclusive education and lifelong learning. Tapos naman, sir, tabi sa knowledge, innovation, and ecosystem, nagdagdag kita mo yung scientific, technological innovation in industry, energy, engineering, biotechnology, data science, and other emerging disciplines. Parang, so talagang, so itong 5 pinag-aapat na pinag-consider ka bago kita maging SUC level 5 or world-class university are now embedded dito sa bagotang R&D teams. This is 2019 to 2023. Sir. Okay. Pinag-thematic ta po para mas madali ang pag-identify ka mga specific. Opo. Para at least
manutaso kaya puwanta, talagang ma-attain ta. Oho, So, sabay. world-class university na vision kan Bicol University. Iyo. Kasabay ko na po ni sir si Professor Seth Di Matera, kang College of Arts and Letters. Kami pong duwa ang nagkasabay-sabay din sa Sir, good programa. morning po. Yes, good morning, sir. Apo. Ay, may sound na ako. Okay, go. Okay, sige. sige. Okay. Good morning, Sir Louie. Aha. Yes, Okay. So, sige po sa mga thematic areas na nabanggit mo po, ano po ang mga updates kani? Alba po rin sa environment. Igwa po kita ng mga specific na mga naging projecta or mga accomplishment na po na along with this area sa environment na thematic area. Okay. Opo. Actually, ngunyan kaya baga medyo nagka-pandemic kita, no? Opo, sir. Although, igo kitang pandemic ngunyan, ang office me at still encouraged to produce for faculty members to submit proposals Opo. on this particular thematic area. Opo. Kita man sa Bicol University, we have although ang iwag kitang funding, internal funding ta sa research, we go to other funding agencies para makakuha kita king kwarta para ma-implementa ini sa natural resource systems. Sir. Opo. Tapos, kaya nga, igwa kita ngunyan mga projects with Philippine Council for Agriculture, Research Development, or PICARD. Picard. Aha. For disaster risk reduction. Mhm. Tapos, igwa kita mga projects submitted duman sa Department of Agriculture, DABAR, Mhm. which na ang theme kadto mga projects na ito ay on the environment as well as climate change adaptation. So geared towards this attainment na po kang first thematic area which is sa environment. Yes, sir. Opo. Yes, Tingin po sir sa Sustainable Human Development Capital, ano po yung mga ongoing projects sa RIGDO? Iwa kita mga Apo. iwa kita dating mga ongoing projects sa sustainable development. Opo. Like for example, by the way, ang saro sa pinakadakulat ng ngayon na project was the project na being implemented actually sa Bicol University College of Agriculture ini. So inabot ang pollinizer Opo. para ma-sustain talaga the pili industry sa Bicol region. Opo, pamilyar ako diyan sa pili industry. Actually ang ang program leader kay ni si Dr. Marisa Estrella na Opo. Opo. wherein they were able to get around 47 million funding from PICARD USD. Parang baga kasi pili is Bicol we have sa ngunyan kadakol kitang mga produkto sa pili and we have to sustain para ma-attain ta sa world market. Actually, last July siguro ito, the office of the project man na Sir Noli, funded by PRDP, Opo. they have nagkikwasindang inapod ng investment forum. Di ko na bagita mga technologies mo niyan about the pili na talagang pupwede magamit sa world market. Opo. Yan po. Those are some examples po kanto ko yan Ayun, sustainable Opo. Si Professor Seth Di Matera po, baka may mga hapot? Sir Louie, Yes, sir. igual yung mga organization or igual yung mga agencies na gustong makipagtayap nga halimbawa sa tuya, lalo na sa research, ano po ang mga prosesong pinagigibo o ano ang mga dapat gibuhon para hindi po mag-materialize. Pero sir, pasimbagol na po iyan, pagbuelta siguro kan tato yung program Bartlett na nagsinya. Okay. Mabulta na po kami sa replies kasi bagan po akan sa muyang Vice President for Research and Development. Pagbalik, makalis lang ka nagkapirang pagiramdom.
Sa Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ang sarap ng natural, pakinggan natin kung ano ang masasabi ni Ate Veronica Riotita at Mr. De Peralta. Ako po si Veronica Riotita, 26 years old, Manangat Kawayan ni Locosor. Mark Cafe, magandang naglulot sa akin. Jerry De Peralta, ng biga ni Locosor. Nagkakape ng Mark Cafe. Nagdudulo dito ng maganda sa katawan. Available na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ang sarap ng natural dito sa inyong lugar. Sa Sari-Sari Store, groceries, supermarkets, butika at drugstores. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Come visit the store, which proudly features products by local artisans and Bicolano entrepreneurs. The SEDP MPC Community Store offers local products through the support of SEDP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated. SEDP MPC products are made from safe, naturally grown, and biodegradable ingredients produced locally. SEDP MPC Community Store offers products such as turmeric, ablea, pili nut candies, rice brew, honey, taro, cassava, and a whole lot more. Every time you buy these products, you are helping thousands of farmers and other entrepreneurs all over Bicol and Northern Samar. Go visit SEDP MPC Community Store now. SEDP Community Store is located at Sedson Building, Lanco Business Park, Legazpi City. You can contact them at cell phone numbers 0947-1449-184 or 0945-5301-853. Visit our website www.sedpmpc.com or our Facebook account at sedp.mpc. SEDP Multipurpose Cooperative, connecting communities to the market. Okay, padagos niya to ang satuyang programa. So, sirin po kandat, arog kang sinabi ko sa wago, nagkaigwa kita nin kahapotan ki Director, ki Vice President Louie. Dapit po sa ano ang mga proseso, no? Ano ang mga bagay na dapat mangyari, tangani na magkaigwanin na partnership ang Bicol University, dapit sa research, o kaya ang mga agencies o ang Bicol University pasiring sa agencies and or ang mga agencies pasiring sa government ay sa Bicol University. Igwa kaya kita Sir Louie na mga nakaka-encounter na daro interesadong makipag-partner baga sa tuya, no, na tanganing magkakondusir ning research man, siguro igwasin din pundo, gusto nindang magamit ito, alagad gusto ninda ang sa inyong kapartner, so talagang igwa po ni na track record sa research, Sir Louie. Okay. Actually, igwa kitang inaapod na commission research. Okay. Commission na araw ka ito bagang halimbawa itong PRDP. Actually, ito, world, UN-funded projects. Okay. They want to know, ano ba ang mga existing technologies na mo yan sa PD. Kaya, nagtawag sa kwarta sa Bicol University to know, para ano ba po pwede i-commercialize? Ano ba pwede tang i-upgrade pa ng mga projects o mga technologies? Tapos, ang Bicol University naman, actually, Bicol University, kung hilingon tabaga, kita ang mga aloy na sa institution involved in research. And usually, pag ang Bicol University nakakakuha ng mga projects from funding agencies, ang ginigibot na kayan, sinasabay naman sa mga small colleges, state college universities sa Bicol region. Para at least, parang collaborations with other SUPs sa region. Para they could also have
the researches na kay po nindang gibuhon. Yan po, sir. Opo. Sir, kung ano po, sa ngunya na mga ngunya na igwanan yung mga dagdag baga kitang theme na pigsasabi, harog kang climate change, ining sa God. Sa hiling mo po, sir, bilang batikan na po dyan sa research, arin ang talagang igwanin pigapod na urgency na dapat talagang i-explore na tulos sa paagi ng research po. Okay. Siguro sa ano ka ba no? Part ka ba kan project men so saray. Iya po, yes sir. Saray. Opo. Saray no. Actually itong saray na ito no. Kasi sa track record ng Bicol University, aram naman kan mga funding agencies no. Kaya when the DOSTP invited state college universities, saro kita duman sa nahiling nila na which could implement the project on Saray, which is actually, climate change talaga ito. Yes, Kaya, we were invited for a meeting, and talagang, so dati tang ginigibukad to sa Bicol University are technologies na human ang Saray na ginagamit niya. Kaya, we have projects with 8AO din, yung sa climate change man. Sa ganyan talaga, no? Talagang importante talaga ang mga technology sa climate change. Kung yan, di ba? Kung yan, grabe kuran mo yan. Di ba? Yes po. Di mo maaraman kung rin naman Okay. Naghang yata si Sir. Iyo partner. Siguro pagbalik siguro ni Sir Louie, aputunta daw kung ano ang lakulao na backlash, no? Or impact. Kaining Sir Louie, go ahead po. Go ahead po, Sir Louie. Okay. Bali, may mga nakita, no? May mga, yes. Like for example, so ginibumidupot ka to sa, duman sa FAO project, sa disaster risk reduction. The technology is there, no? Iwag ang technology. Ang problema so end user, so farmers, tayo nindaram yan. No? Kaya, what we did is, we bring the technology to the farmer. Yes, The technology might not be that expensive. Baka man talaga mahal. But, pwedeng makatabang sa inda para ma-raise ninda sa inda. For example, sa pag-change na lang, kan dati nindang variety, i-change lang ninda sa indang variety, they could achieve increase in income. If they would, kung permanent ang ginagamit, so dati ba ganindang, inaapod na nga although, baka ba talaga tama inaapod lang na farmer's variety, okay. Kung ito ma-change na bagay ito for a high-yielding variety, ay talaga igwasin na makukuha increase sa kanilang ani. Okay. Another, so inaapod ninyo niya na change in planting calendar. This is based on scientific data na may mga changes talaga. So dati tabat ng pranuman, kunyan dahil na nangyayari ito because of climate change. Naturally, there must be some iwan ng pagbabago. Kung dati na ito pa January, pwede ngunyan siguro March na. Because of rainfall, because of typhoon, araw kaya mga considerations na this climate change adaptation. Yes, sir. Okay. Sir, sarap pa bago ko ibalik kay Professor Edgar. Ano sir ang pinakang namamatayan tanggaro backlash baga na ngunyan po iaong kita sa sarong pandemya as far as research po is concerned? Sir? Kamagin, sir? Yes, Sir Louie, sabi ko po,
ano ang nahiling tao na mamatay ang garo baga backlash sa parte kang research, lalo na po ngunya nakita na sa laog kang pandemya. Okay po. Although, ano ba gano, ang implementation tangunyan kan research, bako araw kan before COVID, no? Na nakakaluwas kita talaga, no? Opo. Ngunyan, ang ginigibo lang kan office ginigibo kan office ni Ma'am Weng is mapaluwas ta. Ano so mga technology na ngunyan? That difficult talaga magluwas mo niyan. Pero may mga may mga researchers mo niyan na mga researchers nagluluwas. Let's take for example, research na sa Ronel, Luneda, no? Sinda, nagluluwas mismo talaga sinda to gather data. But date lang yan. So research ni Sir Caloy, Cortez, ngunyan, nasa Masbate sinda ngunyan, kaya po nila ng data. Pero limited lang talaga ang nanota. Kaya ngunyan, sa extension management division we have this program na kung ano sa mga na-develop ng technologies, dapat ibalangibog sa tuyang mga end users. Yan po, sir. Okay. Thank you, partner. Balikan ko tabi, Sir Luis, sa mga thematic areas bang nabanggit mo kasubago, okay na po yung sa environment, sa sustainable human development capital. Hindi po sa knowledge and innovation, ano po ang mga sample tapos rin mga activities na pinagigibukan Bicol University? Okay. Ang sarong example pa dyan po. Opo. So, research ba ni Sir Joel Havalo? Opo, ni Sir Joel. Sa drying. Sa busit po ito na, Sir, ano? Sa busit? Yes. So, drying ni Opo. Sir Joel Havalo. Opo. Ito kaya ang sa iya is, ang dinisign ni Sir Joel, pwedeng sun power, saka electric power. Tango niyang baga, dito maaraman kung naaring ka mag-brown out. Halimbawa, nagdadry ka, nag-brown out. Siyempre, apektado mo niyan sa quality kan mo. So, quality mo niyan kan product na dinadry mo. Itong si Sir Joel na develop niya na technology, although pa lang ini, kino-commercialize, but the machine is there. Na nagdadry ka, biglang nag-brown out, ikaw ka pang solar power na source. Okay, dire-diretso mo, dire-diretso ang drying mo. And the quality of the dried product is not affected. Actually, si Sir Nolan bagang Kamote. Pilaro. Apo. Sa Sibem. Apo. Hidry na talaga ito sa kamote. Kaya igaw baga si Sir Nolan Pilaro na niya na sa kamote. Hidry niya ito. And he found out na talagang magayon. So, nag-develop talaga ni Sir Joel na dryer niya. Also, may igaw man sa iya nagduman na about sa pilya, may dinara sa iyang sample. So, part ng pilya, Ang gusto daan niya, so, ubak ba kang pili? Opo. Kan, kung pa pwede mag-ibo ito kay powder, na may gigibuhan siya. Ngayon, tindry niya ito sa commercial drying. Bako magayon sa pag ginry niya mga ito. Bako magayon sa pagka-powder. Pero nung tinry niya itong ginibo ni Sir Joel Havalo, doon na hiling niya talagang so drying, talagang magayon na pagka-dry at pag powder mo siya, magayon ang result na powder. Yun. So, may mga technology na pa yan. Opo. Pero ang pa yan sa Bicol University, iba naman kita sarong center na nagtatabang kung paano itong mga technologies sa university ma-commercialize. Ini naman po, so center na ni Dr. Malinis, Dr. Arnulfo Malinis. So, Center for Technology and Enterprise Development. City Center po. Pag may na-develop ito na technology,
ika-try nila kung pwede i-commercialize. Mhm. Kung pwede ma-commercialize, yan na. Dumanan mo yan ang production at sa tuyang technology. Ayun, nasusundan niyo po ang proseso na halimbawa itong sample na ginibo ni Sir Joel na habalo, dryer ito partner. Ano ko ito, tig-try ba ganito ni Sir Nolan Vilaro because of the Kamote Creations niya bagao. So, Kamote Creations na maswerte man si Sir Nolan kasi natawan siya ng assistant sa kan provincial government, kan World Bank, sa kang Department of Agriculture. So, ito so, dakula man agad na tabang. Kasi nang problema, Sir Nolan, pag nag-uran man agad, Sir, paano niya i-dry? So, pansit. So, pansit ko. So, opo, so chips. Actually, may mga sunod po siyang project, Sir, na ito nga kung paano ma-convert itong ubak ang kamote sa ethanol, and so on and so forth. Maraming kwan pala. With the Skype 1 talaga ang research. So, siguro ano yan. Iba kita. Pero paano kaya baga, Sir Edgar? Iba talagang kamote na po pwedeng gibon kay alcohol. So, dakol talaga ang alcohol content niya. Apo. Apo. Ayan, may mga kamote kita na good for alcohol production. Iyo. Ang tango niya, kamote tango niya dyan sa market, tapos siya good for alcohol production. Oh, iyo. Tabaga, sir, ito, naroon example din kay Sir Nola na Vilaro, garong ang technology kani was in collaboration with Tarlac State University and then sa Visayas. Guro ano, sir, ka-importansya? So, gubanggit mo kasi bago pong mga collaborations ta. Guro ano ka-importante ng mga collaborations ta with state use, mga government agencies, private institutions? Guro ano ka-importansya para ma-achieve ta po yung directions ta sa ano? Opo. Sa ngunan kaya, di ka na pwede magsarili mo. No? Opo. You have to collaborate, especially those universities na mas advanced pa sa inyo. Ano? So, dahil kita makukuha sa inyo. Actually, nagkaroon kami ni Sir Erwin Torres. Opo, Sir Erwin Torres. Ikaw mo niyan, ikaw mo niyan, project mo niyan, ang UPLB, for human resource training. No? Especially for research. May sa kuya sa mo niyan, si Sir si Sir Doc Macho, Opo. Yun mo niya ang chancellor ng UPLB. Opo, sa iyo, nambet ko na po siya. So, ang kakadataman nito po. And it was in the program mo niyan. So, nawara si Sir. Medyo naghang. Interesado ko ni partner ka ni kasi sabi nga kasi sa pagpupunta, na-open na ang mind ko, ang isip ta digdi sa research kung paano garo ka importansya. In fact, may baga ako nagdigdi, may pigahabol akong MOA with the DOT research sinio. So piga po rin ng gastronomic. So halos patapos na, hopefully by August next month ma-implement na iniyo. Actually, partner, ang mga mausubag na nasyon, ang saro kang sa indang pinaghuhugutan kan sa indang pag-asenso. Research. Ang research. Totoo yan, partner. Sir, yan na po si Sir Louie. Nabalik Sir Louie. Okay. Tanaro naman ko, partner, kang nasa, nasa Baguio, naging bisita mi so UP Baguio o UP Manila, na may sarong kita partner ko yun na na-commercialized na bagitong ko na ASCOP siguro. Product yan, partner, kang research, product yan kang UP, na haloy na ginibong research, gaboy na kapag-aadal, and then eventually, na-commercialize. Ito sabi ni Sir Kasubago na citizen commercialization. Yun ito ang role kayo na once na identify na ng utility na ini o ng technology ni ready na for commercialization, pig-incubate yan. Then later on, pag okay na, pwede nang sa market, i-commercialize na. Dahil yung partner kang natawagan dyan sa Canbio na nakadimang kami sa Taiwan, araw kan pigribo na kan mga SUCs duman, talagang igwasin ng pigaapod na incubation center, ining citizen na pigaapod. Tapos igwasin ng display center, marketing area, wherein gabos na product kan mga estudyante kan university, naka-display duman, and pig-incubate na. Ibig sabihin, nagpapabakal na sila padit-dit, but the feedback kan mga tao, pigagamit nila ito para mas lalong ma-improve so product nindao. Parang totoo yan. Actually, yun yung haloy ng pinagahampang na medyo
kalipisilan kan gobyerno Aha. kung paano mainganyara ang mas dakol pang grupo o mga individual tanganing mag-engage talaga partner sa research. Oho, Kaya partner. lingon ang Japan na talagang full blast nila sa research and mahiling mo ngunyan ang mga robotics nila partner. Yan, oho, totoo ang yung partner. AI na pig-apple, artificial intelligence, yan, arog na kayo na level ang sa indang Oho. abot, no? Yan. So, dahil ka man yan makakabot sa level na yan, kung dahil ka mo magpuundig di sa Yan. baba, Product sa yan, mga partner. basic. Tama ka dyan, partner. Product yan kang research. Yes, oo. Yan bagang Japan, tama ka dyan. Ang concentration niya sa technology. Oo. Tapos iba sin pa din mga simple yung sa ng teknolohiya Yan. na pwede tamang ko tang gibuhon kundi Oho. medyo data na napasipara lang. Yan mga simpleng pangbukas, Oho, yan, mga oo. simpleng kung anong mga opener. tools. Nagkaano sin dahil ibig sabihin nag-observe sin na kang need kang community. Yes. So, sa in a given setting kung ano naman ang kulang. Kaya ba, partner, uso-uso na ngayon sa pag-upload na technopreneurship. Ibig sabihin, combination kang, utilization kang technology, as in so idea mo, so concept mo kang negosyo. Pinagsaro yan, ang negosyo mo is based on the technology. Like partner maniwala, kung naghihiling ka, kung mahilig ka sa billiard, kaya ito baga ang pagtitipong kambola, pigka para press pa yan. Aha. Ikaw na partner ng technology na Aha. lulok-duman, pag doon, tapos. Naramdaman ko, partner, so pigisabi mo, di si Pacquiao baga nalalaban na, no? Pati ang training niya, yan, technology Yes, based. yes, So, sabi oo. mo sa kung kaya, no? Sports science Oo, na. sports science sa Oo. pigapod. Nabakoon na lang na bara-bara. Ang dahil na lang lapariran na ituturo, isog. Pero so, na-istorya mo pa sa kuya na pati so bungag, so pan, so, Iya pa- so gabat, so weight kayan, so kalkulasyon kung Yes. pirang kilo sa minatama sa Yes, imo. oo. Pero scientific na partner, product yan kang research, di ba? Yes, gabos talaga partner. Gabos produkto kang research. Ay, sige. Okay. Oo. So sige partner, maano Yung na kita? partner, oo. So, napag-stranded ta, nagiging, naging interesado sa research. You know, matrabaho siya partner, makonsumo sa oras, pero work partner na, Yes. mag-involve kita. Actually partner, ining modernities na enjoy na ngunyan kan sa tuyang mga kababayan, ang cellphone partner. Yan, ano yan ang product research? ang research yan, Ang oo. internet. Yan, Gabos-gabos, halos gabos na nagpapaginhawa kang buhay niya daw sa presenting panahon, iyan pinuunan sa mga Yes. pag-aapod na pananaliksik na padit-dit siya na. Takit Yan, ka partner, narunduman mo, kang bago kita sa media, dahil nga ni ito ning cellphone. Naramdaman ko sa telepono. Dahil nga ni kita internet partner. Yan, Oo. Talagang mapagal ka talaga Oo. kung ma-data gather ka, news gather ka. Ngunyan, magpasiring ka sa big data, sa internet, daw, Yaw na. browse ka naman, iguana naman, dagdagan mo na lang. Okay. Dako lang pagkatang pagkaroon ng partner sa research ta highly interesting ining topic ni kailang Iyo. nabutak Time ng na, oras. Oo. Sige, nag-brownout Okay, Sige, alangan na sige. kita. Sige, bago kita magtapos partner, pasalamatan tan sa to yung mga kasalabay, mga minasunod na kasalabay ta sa programa ini. Siyempre sa to yung presidente, si BU President Sir Arnulfo M. Mascareñas. Ang sa to yung Vice President for Research and Extension, Research Development and Extension, siyempre si kasabago na kasabay ta partner, si Sir Luis Amano. Ang Director Amano, okay, sorry. Ang Director kang EMD, si Ma'am Rowena Soylo. Ang Research Development Management Division Director, si Sir Ronel Juneda. Ang Director kan Communication and Public Affairs sa Office of the President, si Dr. Renelin Bautista. Siyempre pa, ang past Director kang EMD, si Dr. Lester Narvaez. Ang Dean Tapari, si Dr. Leticia Lopez. Ma'am Lopez. Actually, may ongoing meeting mo. Pag wala pa partner, Dahil nag-ano na ako, sabi ko, masunod na lang ako. Oo. Siyempre, ang samuyang din sa pag-allow samuyan ang maging partner kaning programa. Ang samuyang din sa CBEM, si Dr. Eddie SC. Siyempre pa, asa mga pag-ribar din sa technical, of course, sa panginot ni Father Pao Barandon, si Beth Alpani, kang EMD. Hindi po ang sa inyong nakasabay. Ako po ang sa inyong pag-iriba, papaparang sa kakairiba si partner Edgar Set de Matera po. Ini po si Edgar Barameda. Salamat po kan sa inyong pagantabay hasta sa masunod na Webes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod po sa inyong kan Bicol University Extension Management Division. Thank you. Good morning. Good morning. This is the story we wish to sing.
Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.